Unang hamu. Mangido tu hamuna, pojos rohamuna di niasan. Oh. Dan kau, luari ma jo ho. Alana si Bintang on, ura do lungun roha ni on. Ingkon manganju ma ho, bahen on deba. Ama hami na so marhatahon be deba di Alto. Ura do lungun roha nami. Anjing tiap lagi kalau di tulang di hami deba. Jadi alani tu duluan tu Bintang ai tinggalhon hami, bagian ma ditinggalhon gabe. Hamu padua sampe so adong sudah hamuna. Ima tutu. Eda, songon na sianjuanjuan hamu na marsimatua da sian da. Unang pe eda, unang patuduhon na so marmata da. Ingkon patuduhon na boru ni raja. Ingkon boru bapakku paradat da. Jadi ingkon torus pe satu bapa i. Torus pe satu bapa i. Ingkon patuduhon na boru ni raja, masa ini da. Jadi alani, tolong, ingkon hamu pesan dari kesan dari bapa da. Pada eda. Saya mau bangun parmain. Gabe, pangido ma musik nama. Musik, Bang. Jadi di hamu na parmusik nami, asa pasahat ulos hela nama hami, baen damang ma na hombar tusi alai endehon da. Mandat hela, baenonmuna ma tu paradaton. Bagian si Manihuruk, bagian Sinambela, memang hamu tu parjudian, ate, helangku da. Musik. Ai, matar hela ia. Sihut tiap, sini ma. Sini, sini. Sini naik, sabar, susah senyum dah. Isok hamu, jongjong ma hita isok. Ucapkan dari saur matua, kami mengucapkan selamat berbahagia untuk Kiranya Tuhan Yesus yang memberkati rumah tangga Bapak dan Ibu. Cepat dapat dedek, selalu berbahagia bersama Abang, dan doakan kami adik-adik kakak biar secepatnya seperti kakak. Baen musik i, parmusik. Baen pe ito, na godang sipingkiranmu, natuatuam, simatuam, idam, dohot angka keluargam. Baen ma, haholongi ma simatuam i, songon dia balga ni holongmu marnatuatua, dohot haholongi ma idam i, songon dia balga ni holongmu mariboto. Selamat berbahagia ma di ho, itongku dohot ho laengku. Hata parpudi sian ahu, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean Tigaras, nunga sahat be sinangkap ni roham ito, sai tongtong ma hita horas-horas. Langsung, langsung. Musik, musik.